Luag yawg npab luag ntxawm qaib u tus koj qab ntawm ne. Xav tas thwv npaim ces nyob tsev pw ib hnub tab, tsis tau su li los. Pob kws los sav lawm, ces yuav mus nplais pob kws, tsis nplais ces pob kws yuav lwj, tsuas yuav muab noj tag li ces tsis tau pob kws pub qab pub npua. Hnub no peb mus nplais ib hnub thiab them nce toj, nce toj tuag li. Tam sim no mas peb twb hais na, tab sis mas tsis paub tias yuav hais li cas li hab lauj. Nqes taus xwb mas peb yuav cov nab ruaj ruaj xwb, cas nws poob tswm los nws hais tsis tawg na. Ntawm no hnyav hnyav na, mas nce toj them mas peb tsav nroj peb muab hais xwb na.